Kɛl ɛn ciɛ dhal kä kɔn kɔn Nuääri jɛ nɛ go̱o̱rɛ wä bia te ŋäc kɛ jɛ bɛ nyɔk kɛ repeat. Dɔ̱ŋ kɛn yɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛ pay ruac jɔɔdɛ mɛ dɔ̱ŋ kɛn yɛn ɛ liŋ. Kɛl ɛn ciɛ dhal kä kɔn jɛ nɛ kä bä ruac jɔɔdɛ ɛn walɛ. Kä gɔaa ni wä bia te li̱eŋ mi gɔaa kɛ jɛ. Ɛŋa kä kɔn kɔn Nuääri kiɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw? Mi dee jɛ mi lar ɛ wä nɛnɛ pa̱a̱t pua̱nydɛ diaal i̱ cikɛ Yosep. Go̱o̱rɛ wä banɛ te ŋa̱c kɛ jɛ walɛ ɛ raan ji̱th kɛ päl piny. Kɛ ɣöö kɔn dee di la cɔal kɛ Nuääri tin thil civilization system kä our system. Lar kɔn dee tëëkɛ tha̱a̱ŋ pa̱a̱t puɔ̱ny ran ci na dee ruac jɔɔdiɛn. Ama cikɛ liŋ ɔ kɛn pa̱a̱t tɔ̱tɔ̱ puɔ̱ny ɛ cikɛ liŋ ɛ lat kɛ kɛ la ji̱ dhɔak kumi. Ayo, ayo, ɛ pa̱a̱t ɛn diɛn puɔ̱ny ran. Nuääri, my fellow Nuäär, ɛ pa̱a̱t ɛn diɛn puɔ̱ny ran cɛ useful ɔ. Kɛ ɣöö ɛ pa̱a̱t kɛl mi ciɛ useful puɔ̱ny ran cu Kuoth ji̱ dee cak. Puɔ̱ny pa̱a̱t ɛ kɛl mi tëë jɔɔr puɔ̱ny ran cu Kuoth ji̱ dee cak, right? Okay, ɛ pa̱a̱t ɛn diɛn puɔ̱nydu mi cia useful mi ci gɔaa. Go̱o̱rɛ wä banɛ rɔ la thuɔ̱k tin gar ana la wakä thuɔ̱k. But due to the lack of the civilization, uncivilized, ɛ jɛ no̱o̱ŋ kä ɣöö banɛ ŋuani ti ŋuan pua̱nyni kɔn. Banɛ kɛ lo̱k banɛ kɛ identify when cɛ cop kä ɣöö deri ɛ lar lat pa̱a̱t pua̱nydu inɛ mɛ tënɛ ɛ cäŋ naŋ kɛ ni ji̱ duel wal i̱ yɔɔ. La jɛ wi̱i̱ a lo̱k i̱ ɛ pa̱a̱t ɛmɔ ba lat. Kä gua̱a̱th ɛmɔ a jɛn bɛc ɔ. Ɛ pa̱a̱t ɛn diɛn puɔ̱ny ran, my fellow Nuäär, mi dee raan a lar i̱ ciɛ useful. A thok, a wum, a waŋ, a ji̱th, a liɛl, a cul, a mur, a dhöt. Pa̱a̱t diaal tɔ̱tɔ̱ diɛw ɛ jɛ kɛ useful kä raan. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ dap ɛ thilɛ ji̱ liɛl guɛcä jɛ dee ɣɔ̱k näk kɛ kui̱dɛ. Kiɛ dee ji̱ naŋ ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee ji̱ wä wäth liɛl thi̱n. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Aŋun ɛmɔ ɛ ɣän ɛ disaster. Ɛ nyuuth mi ka̱n mi nɛn. Ɛ ɣöö dee raan dap ɛ thilɛ liɛl. Kä mi ca ji̱ lɛ dap ɛ thilɛ ji̱ mur bä guɛc jɛ bä ɛ ɣän ca dee gɔaa bä. It could never work. Dee guur kɛn muɔɔr ji̱n gatdä ca dap ɛ thil murɔ. Dee kɛ niɛn kɛ jal wäkɛ ni ɣä Khartoum, wäkɛ ni ɣä Ethiopia, wäkɛ elsewhere. Wa wec forward go̱o̱r kiɛ ba nak ɣɔ̱k rɛ cieŋ mi thilɛ kɛ wec. Okay, ba gat ɛmɔ kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ thimɛ ba luɔ̱ŋ ɛ jɛ ba lam li̱e̱. Gua̱di̱n kä mɛ di̱t ɛ jɛ nyuɔ̱th kɔmɛ a kui̱ li̱w ɛn ɛmɔ kä mɛ riɛk mi di̱t lo̱ŋ kɛ ɣöö thil i̱ murɔ. Lɛl ilɛ thil cul bɛn a ji̱ lɛl dap a thil i̱ cul riɛk ɛn lual. Kä ni ɛ guici ɛ nhian lɛl ɛ thil bä thaar yɛn ɛ nhian lɛl ɛ thil. Ɛ lat dɔ̱diɛn. Ɛ ji̱ lɛl dap thil i̱ wäŋ ɛ riɛk lacä. Ɛ ji̱ lɛl dap tui̱ kɛ tut kɛl ɛ riɛk lacä. Thil i̱ cio̱o̱k ɛ riɛk lacä. Everything thil i̱ ji̱th thil i̱ wäŋ. Diɛw jɛ tɔ̱tɔ̱ la kɛn ɛ too dangerous. Cu Kuoth kɛ cak kɛn pa̱a̱t puɔ̱ny ran tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Kä ɣöö tekɛ kɛ meaningful kɛ useful puɔ̱nydu. Mi ci mi̱th kɛ kuän ɛ ci riaŋ a ci riaŋ a ci riaŋ bi wä dɔɔr. Bi wä dɔɔr kɛ ŋu? Bi wä dɔɔr kɛ liɛl. Mi ci cow ji̱ näk ɛ ci ma wä dɔɔr in di̱i̱t bi wä cow ni kɛ moru kä bi wä cow ni kɛ tharu. I mean, kɛ culu. Right? Mi ci gua̱a̱th ben i̱ yɔk wä ba gaat dap bi ŋu tëëdi? Bi cul bɛ tekɛ ta̱a̱n, bi mur bɛ tekɛ ta̱a̱n, bikɛ ta̱a̱n biɛn wä tɛk. That's the way it work. Pa̱a̱t puɔ̱ny ran diaal kɛ useful. But ji̱n mi kui̱ci jɛ pa̱a̱t puɔ̱ny ran i̱ kɛ useful. Kɛ kɔn laar tɔ̱ kɔn Nuääri pa̱a̱t puɔ̱ny ran diaal ciɛ wä cikɛ useful. But kɛ lack of the civilization, lack of uncivilized. Ɛ jɛn lɛ kɔn ɛ dual kɛ jɛ mɔ kä wä mi ca cul kɛk bi puɔ̱nydɛ wä rɛp. Mi ca mur kɛk bi puɔ̱nydɛ wä rɛp. Mi ca liɛl kɛk bi puɔ̱nydɛ wä rɛp. Inɔ. Cɛ yɛ lat example mëë dan ɛ jɛn dee kulɛ ben kɛ gat mal lɛn mëë ben ɛ kɛ 94. I̱ jɛn i̱ cɛ bi lac duel. Cä jiɔn ɛmɔ ɛ toilet dun yɛn ɛ man nyiin ɛn ɛmɔ bi yɛn ɛ lac thi̱n. Wa. Bä rɔɔn ɣän dee lac duel ɣän ka̱n mi lac duel ɛmɛ gar kɛ ɣä. Ka̱n mi lac duel. Ca jiök kä ro̱l ɛmɛ lac na tiecni ca kɛ la̱t kɛ tɔ̱tɔ̱. Kä nɔmɔ mɛ cä liɛl nyiman kɛ kɔm nyuurä mɔ. Ɛ jiök ciɛ kɔm nyuurä. Jɛn gua̱a̱k wä cuɔ̱ɔ̱ŋni. Cukɛ tuɔɔp kɛnɛ liŋ li̱th ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ tuɔɔp mɛ ca ŋä cɔl. Ɛŋu ɛ ɣöö kui̱cɛ jɛ kɛnɛ mi nyuur thi̱n. Kɛnɛ mi nyuur thi̱n kɛnɛ kɛ ɣöö jɛn ni ɛ lac duëël. Ɛ ɣöö bä nyuur kɛ amam. Ɛ jɛn ɛ lac ni jɛn duëël. Wulɛ guic ni ɛn ɛ jɛn ti kɔn, jɛn ti gɔw ti kɔn ɛ bi̱i̱w jiɛn ti kɔn ɛ thiek kɛ apartment diɛ tet ca pur ɛ gɔaa. Ɛ rup ɛ duŋ ti̱i̱t ɛndan guic ni ɣöö derɛ wä lac thi̱n derɛ moc kɛ juaac. Cä jiɔ ba i̱ yɛn. Lack of, we are uncivilized society. Ɛ jɛn ni ɣöö mi ti kɛ mi la cɔal kɛ ku liɛl i̱ yɔ. Bi ɛ wä lo̱k wi̱i̱ jɛ cɔl inɛnɛ i̱ Wi̱i̱ cɛ cɔl inɛnɛ ya i̱ caŋ amoc kɛ ɣöö mɛ rɔɔc wi̱i̱ cɔl kɛ thok li̱ŋi kɛ ɣöö mɛ rɔɔc ciɛ thokdan. Kä lo̱k yɛ bä biɛ wä cɔl kä ɛ yɔp bä biɛ wä nyɔk ɛ cɔl inɛnɛ Abu Athir. Abu Athir ɛ thok ŋa̱ni ciɛ thokdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ thok ɛ lamni. Abu Athir kä nɛ mi la cɔl kɛ ɣöö mɛ rɔɔc cikɛ thuk kɔn. But kä tämɛ nhɔk kɔnɛ, nhɔk kɔnɛ la kɔnɛ wi̱i̱ a lar a yɔm mi cu wä. Bä yɛ tëë gat kɛl mi ca naŋ duel wal kä Gambɛlɛ. Cɛn ciötdɛ bi kulɛ mention a gua̱a̱th ɛmɛ. But a my best friend ŋa̱cä jɛ. Bëë röt ɛ cieŋ cia moc kɛ Buk Athir. Cia moc kɛ Kuliɛl. Cia moc kɛ Ɣöö mɛ rɔɔc. O duel wal kä Gambɛlɛ ɛn gua̱a̱th tëëkɛ gat ti te ŋa̱c kɛ thok. Ca naŋ ca wa̱a̱ luɔc thok. Ca na jiök i̱ ɣän i̱ cɛ ŋä moc kɛ juey yɛn gar gar jiec na la yɛn a cɔɔl i̱ di̱t. Ŋäcɛ jɛ cual jɛ Kuliɛl lo̱k ɣöö latdɛ jɛ. Lo̱k ɣöö lɛrɛ jɛ ram a kui̱ yɛ la wä luɔc thok. Okay. Kä ba ji̱ kulɛ ɣel i̱ di ba i̱ wä luɔk i̱ di. Ram mɛn ŋäc thok ɛn kui̱ jueydu la wä lat dɔktor Bunyä latdɛ. Ca jiök la ɣän ciötdɛ dia yɔt thi̱n kä I don't want to name it ɛn yɛ. Gat ɣän cäŋ amuc kɛ juey ɛnan la cual yɛ diɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ thok kɛ lamni. Ɛ latdɛ kɛ thok na thi̱n ba kulɛ ŋa̱c yɛ ɣöö i̱ yɛ juey ɛn diɛn ɔ. Ma te ciöt mi bɛc bɛc mi ci nɛn ɛn mi ma̱a̱k kɛ thok nak. Ɔ kä kulɛ gɔaa ni jɛ ni̱n. Deri yɛ wä cual kɛ thok nɛn ti kɔ̱kiɛn kä kuecä jɛ. Ma ji̱n ɛŋu lɔc ji̱n ɔnɔ mɔ. Okay, nööŋ ni liɛl nyi muɔɔr duel wal ba kulɛ lɛl di. Lat juey ɛn da̱a̱n ɛ no̱o̱ŋ ji̱. Ma juey ma cäŋ ɛ käp ɛn gua̱a̱ jac tharä ma ma gat ɛma. Lo̱k ɛ ɣöö laarɛ jɛ cualɛ Kuliɛl. Gat ɛ kua riɛk ɛ di̱t mi lɛ guecɛ. Uncivilization nation. Ya ta̱a̱ dee ɣä mi̱i̱ŋ gat kä tɔŋ yil liɛm kɛ nyär pua̱t ma kuɛ. Uncivilized generation. Cualɛ Buk Athir. Buk Athir a thok jɛ lamni. Thokdan cualɛ di. Ma ɣän ni kuɛ lɔr ma cärɛ mi la cärɛ mi la ɣän a liŋ. Wa cärɛ mi la ji̱n a liŋ ma ŋäc jɛ mɔ. I̱ cärɛ mi la ɣän a liŋ la cual kɛ jɛ Kuliɛl. Kɛn ɛ guici. Lo̱k ɛ ɣöö yɔt ɛ jɛ thi̱n i̱ cualɛ Kuliɛl. Lo̱k ɛ. Am li̱w kɛ nɛy ti ŋuan röl li kɔn diaal kä ruɔ̱p ɛ ji̱th kɛm ti ŋuan tɔ. La raan a dual kɛ ɣöö wa luɔc thok ɛ thok ɛ cɔ nyaatdɛ. La raan a dual kɛ ɣöö wa luɔc thok ɛ mɛthdɛ. La raan kɛ ɣöö lo̱k ɛ ɣöö lar kɛ jɛ. Lo̱k ɛ ɣöö lar kɛ jɛ i̱ cɛ kɛp kɛ Kuliɛl. Kɛ ɣöö mɛn tho̱o̱ŋ kɔn rɛy cieŋ ɛmɔ kɛɛliw. A ben nɛy diaal tekɛ Kuliɛl kɛ jɛ ɛŋu? A ben nɛy diaal tekɛ Buk Athir kɛ jɛ ɛŋu? A ben nɛy diaal tekɛ Ɣöö mɛ rɔɔc kɛ jɛ ɛŋu? Ɛ nyuur wi̱i̱ jiɛn ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ɛ nyuur wi̱i̱ jiɛn ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ nɔmɔ. So ji̱n biɛ yiëë ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n pa̱a̱r diaal tin ci Kuoth kɛ cak puɔ̱nydu kɛ useful. Ciɛ dee mi lar i̱ pa̱a̱r tɛmɛ jiɛkɛ. I̱ pa̱a̱r tɛmɛ ya ca lat amɔ cä liɛl lar ɔ ɣän ci bɛ rɔɔn. La tha̱a̱ŋ amɔ ca liɛl lar a tha̱a̱ŋ kɔn la kɛn ji̱th kɛn ɛ kum. You close your ear kɛ ɣöö ci liɛl liŋ, ɛ ɣöö ci mur liŋ, ɛ ɣöö ci dhot ciɛ liŋ, ɛ ɣöö ci cul liŋ, ɛ ɣöö ci nhian cikɛ liŋ. Okay, mi wee pak cikɛ kulɛ liŋ, ɛŋu bi liŋ ɔ? Kä kɛ kɛn tin ca cak tin very powerful thing kä body. Cieŋ puɔ̱nydɛ liɛl kɛ cul kɛ dhot, I mean, ɛ dhot kä tey. Puɔ̱nydɛ liɛl kɛ cul. Okay, kɛ mur. Kɛ powerful thing. Tɔ̱tɔ̱ kä our bottom, tɔ̱tɔ̱ piny tɔ. Kɛ kɛn number one thing ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Mi thilɛ kɛ kä ji̱ cä rɔɔdɛ lot. Tëëkɛ gat mi ca kɔn dap mëëdan, gat ɛmɔ ya dap. Waŋdɛ kɛl cɔt piith ala tuuŋ yaaŋ. Ci waŋ a dɔ̱diɛn ŋotdɛ a waŋ. Tëëdi. Cua cɔl i̱ wec kɛɛliw. Cua cɔl i̱ rol kɛɛliw bi nam a pal i̱ cɛ tëë mi cä tuɔɔk cäŋ. Kɛn yɛ guici a ɣöö di a ɣöö kɛn one of the part kä body dɛ kɛn a ben a gɔaa. Okay. Kä mi ca raan dap a la to̱o̱r a ɣän la ja̱ näk a yaŋ ro̱o̱lan. Kɛ ɣöö nhian diaal kɛn ŋä ben kɛn diaal kɛl cɛ nhian kɛl dɔ̱ duɔth jɔ̱ɔ̱r. Ayɛ nhian dɛ ɣän ni cɛ pi̱i̱r ɛn dho̱o̱lä kuël ɛ pi̱i̱r wen ni ɣä. Kuël ɛ pi̱i̱r ɛŋu pi̱i̱r kɛ jɛ mɔ. Kɛn nhian dɛ kɛn ɛ pi̱i̱r. Ka̱n la̱th ni jɛ thi̱n. Kä ciɛ ɣöö pɛl Kuoth ni jɛ ruëëc kɛl Kuoth a pa̱r ruëëc. Ɛ ɣöö cɛ lɛ tey cɛ lɛ go̱r bɛ lɛ cak a lɛl ɛ wen ɔnɔ. There is a reason why. Ɛn mi ca human dap. Human mi ca jɛ dap ɛ ca jɛ dap. Kä cɛ tekɛ mi tɔt mɛ tekɛ diw puɔ̱nydɛ. There is a reason for it. Tekɛ reason. Reason ɛmɛ ca kɔn la̱t yɛ run ni̱n tëë ci wä kɛ run diaal tëë ci wä mëë tuɔɔk ɛ rɛy diɛw mɛ. Dhɔru ji̱ raan. Tin cam ciekɛ. During time ɛ ruetdɛ. La te mi kɛ kɛn wa cam a gat tɔ̱ni. Ɛ yiɛ duɔ̱ɔ̱r mi cam ciekɛ. Camɛ ni mi gɔaa. Bi gat ben raar ala mi gɔaa. Camɛ ni mi jiääk bi gat ben raar ala mi jiääk. Plus ɣöö ji̱ raan bä mi la yɛn a gak ni ciaŋ dhɔrun yɛn a ciekdu la yɛn a but kɛ gak nin yɛn kɛ gak. Bi Kuoth yɛ moc kɛ nyuuth kɛl mi bɛc bɛc one day. Bi gat bɛ raar ala ciök kɛl, bɛ raar ala tet kɛl, bɛ raar ala waŋ kɛl. Bia kulɛ ben tuɔɔk. Ɛn gak ɛ la gak kɛ yɛn i̱ caŋ. Ɛ thilɛ yɛ happiness. Ɛ jɛn cia gat mi thil happiness kä yɛ cia dap kɛ jɛ mɔ. Göör ɣöö ta̱yɛ liɛŋ kɛ jɛ. Ji̱n mi la yɛn a gak yɛn ciekdu, mi la yɛn a tɔ̱c wi̱i̱ köl ni ciaŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö ciek mi la yɛn a tɔ̱c wi̱i̱ köl mɔ ɛ nhök. Kä ɣöö bia generation bia jɛ dap. Bia gaat ti bi lɔ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bia kä dap. Ce̱tkɛ mëë ca ya dap a gua̱ndun. Lakin mi la yɛn a ni̱n kɛ ko̱r ni ciaŋ, but yɛn kɛ ko̱r. Kä yɛn bia wä tɔ̱ɔ̱c yɔɔk kɛ thiaŋ. Bia tɔ̱ɔ̱c ala thuɔ̱k ɛ. Lakin bia jɛ ŋa̱c ɣöö one day bɛ tekɛ miracle mi bi tuɔɔk kä gat a dap kɛ mɔ. Kiɛ bɛ la tuɔl bä ɣöö thilɛ gat mi bɛ la dap ɛ ciek ɛmɔ bɛ gaat diaal bɛ ka kämɛ raar. Kiɛ ci bi la ruën ni jɛn bä. Due to that disagreement ti yɛn thi̱n ni ciaŋ ɔ mɛ kuec kɛ tharɛ nɛy diaal ɔ mɛ la gak kɛ yɛ mɔ. So ɛ jɛn the reason kä ɣöö mi ci gatdu bɛ raar kɛ different kind of way. Thilɛ jɛ ji̱th. Okay, bɛ te ji̱th bɛ la thil wäŋ. Bɛ te waŋ bɛ la thil wum. Bɛ te wum bɛ la thil thok. Bɛ te cul bɛ la thil nhiaŋ. Bɛ te dhöt bɛ la thil liɛl. Bɛ te liɛl bɛ la thil juäk kɛɛliw. Kɛ liɛl guici. Kiɛ bɛ la ciök kɛl. Kiɛ bɛ, okay. Dɔ̱ŋ la yɛn ŋuan ni anɛn ɛn South West Asia mɔ, especially dhɔr la cɔal kɛ India. Tëë nɛy di la dap kɛ ba nɛy rɛw dap kɛl puɔ̱nydiɛn ɛ kɛl. Kɛn yɛ guici. Ba ram kɛl ba la dap ala ɣöö ti wi̱cdɛ jɔɔtdɛ ti tharɛ jɔɔtdɛ. Ba ram kɛl ba la ben dap bi dhötdɛ la ben ti wi̱i̱dɛ. Dhötdɛ dhöt kɛnɛ nhian kɛl bikɛ la ben te däärɛ wanɛ mɛ. Ɛ yɛn ɔ bɛ wi̱c bɛ la luɔc liɛɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuni kɛ different kind of evil activities ti la kɛn ka lɛt. Kɛn ci wal diaal a tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ dhɔr a la cɔal kɛ ɛn ram tekɛ wal ti jak jiak ti ca bi create kɛn ti kua na moc kɛ dual kua na näk kɛ kɛ. La Kuoth ji̱ moc kɛ nyuuth one day ji̱n gua̱n wal ɛmɔ. Bi ti ga̱a̱c kɛ na bikɛ tuɔɔk kä ji̱ mi ken iŋa li̱w. So bɛ yi go̱r wä bɛ lath nhiamdun ɛn wal ɛ yɛn Nuääri, yɛ my fellow Nuäär. Mɛ la useful. Ɛŋu cia useful lɔ kä pa̱a̱t pua̱ny ran diaal. Rɛwdɛ bä yɛn pua̱nykun yɛn ciɛ ma̱a̱ri especially yɛn nɛy ti rɛ bɛ ji̱th kɛm. Mi ŋäci jɛ puc ɛ wä Kuliɛl cɔalɛ Kuliɛl kɛ thok nath. Ɛ ŋäci jɛ gɔaa cɔalɛ Kuliɛl kɛ thok nath. Cu wä puc. Ɛ cäŋ ɛ ni ɛ cä nyaadu ɛ jɛ naŋ ji̱ mɔ. Go̱o̱rä ni wä bi wä tëk. Biɛ la̱t ɛ gɔaa biɛ jiök gatdä ɣän cɛ ŋä moc kɛ juec ɛ la cɔal kɛ Kuliɛl. Liɛl ɛ yɛn wuuc ɛ cɛ wuɔc ɛ pan kä jɛ gatdä. La̱t ɛ gɔaa a bɛ ro̱ŋ, a bɛ ro̱ŋ, a bɛ ro̱ŋ, a bɛ ro̱ŋ. Liɛl ɛ jɛn wuuc ɛ cɛ wuɔc ɛ thaar kɛ jɛ lɛ ɣän ɛ wä dɔ̱ŋ bɛ lɛɛl bä wuɔc pi̱w lo̱k ɛ la̱t lo̱k ɛ la̱t gatdä. Luäkä. Lät ni ɛ dɔktor ɛmɔ gɔaa kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱c ɛ wä lat kɛ lɔcdu kɛɛliw ɛn juec ɛ te puɔ̱nydu mɔ mi wi̱c ɛ wä lat kɛ lɔcdu kɛɛliw. Ala wä thil i̱ fear. Ba juec ɛmɔ ba jɛ luɔ̱ŋ kɛ mi tuɛt kɛ jɛ ɛ dɔktor. Lat ɛ jɛ yɛ yɛn ciɛ manä kɔ diaal te te ro̱l bucni. Ciɛ manä kɔ diaal te te kä ruɛp ɛ ji̱th kɛm. Cän ciɛ manä diaal te te kä United States cän ɛ dee ku lar ŋäc ram ɛ jɛ gɔaa wun ɛnɛ. Mi ken ɛ dɔktor lat exactly mɛ la sickness ɔ mɛ näk ji̱ mɔ. Ca ji̱ bi tui̱t ɛ gɔaa kä dɔktori bä mi ci jäny kɛ juec cieŋ kulɛ wä bi̱i̱ kɛ jɛ ɛ ro̱o̱l ɛmɛ mɛ rɔ nɛy thi̱nɛ. Ci dɔktor ji̱ a tui̱t bɛ ji̱ ja li̱w. Dɔktor ɛ jɛn i̱ juec bɛ ji̱ käpɛ walɛ bɛ duel walɛ run. Mi ca serious kɛ jɛn ta̱a̱m ɛ käpɛ ji̱ kɛ jɛ mɛ no̱o̱ni jɛ run. No̱o̱ni jɛ yɔɔ. So ɣän bä yɛ thiec yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔ diaal tɔ tɔ̱ tɔ rɛy cieŋ tɔ. Te tɔ kä rɔ bɛ ji̱th kɛm tin ŋot. Uncivilized tin ŋot. Kui̱c kɛn ɣöö buɔt tɔ pa̱a̱t tɔ ti kɛ very important. Gua̱a̱th ɛ ci juec ɛ käp puɔ̱nydu mɔ. Ɛ liɛlu. Ɛ dhötdu. Ɛ culu cɛ thiäŋ kɛ ji̱ thi̱i̱. Cɛ nhianku cɛ kɛ puɔ̱t. Ɛ thi̱ndu. Ɛ thok mɔru. Ɛ thok liɛlu. Anything bɛ cɛ käp puɔ̱nydu. Lät ni ɛ interpretation. Lät ni ɛ interpret. Ɛmɔ. Cu jɛ wä cɔl kɛ thok nɛɛnɛ te kɔ̱kiɛn. Okay? I̱ ɣän ni cäŋ kä käp kɛ mi la cɔal kɛ Abu Athir. No. Cu jɛ lar ɛnɔnɔ. Kɛ Abu Athir yɛn ji̱ ben la juec mi di̱t ɛlɔ̱ŋ a ta̱a̱ pa̱ny. Mi thuk ŋa̱ ro̱l buɔ̱cni. Min kul a liŋä kä di̱t dho̱l ɛ dan i̱ liɛl nyaal i̱ bɛ yɔn kɛ bɛ la luɔth i̱ liɛl gat kɛ bɛ yɔn kɛ bɛ la luɔth. Liɛl na dhiaal kɛ kuan diaal ti cam kɛ kä nyuun na kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. 89% tëëkɛ wä mɛ rɔɔc. 89% kä ciɛ man ni kɔn tekɛ kɛ buathir. 89% kä ciɛ man ni kɔn tekɛ kɛ juec liɛl. Ɛn cɔal kɛ ku liɛl. Ɛ juec mi bɛc bɛc ɛn tämɛ ruac thokdan. Ro̱o̱l an cieŋdan. Therefore bi kɔn yi̱k kɛ careful kä ɣöö mi ci wä duel wal. Kä cɛ pa̱a̱t ɛn bɛc ni jɛn ɛn la sensitive cɛ käp kɛ jɛn juec ɛmɔ kiɛ ca kiɛ cɛ la kiɛ kɛ nhianku. Any sensitive part puɔ̱nydu. Mɛ la ji̱th kua kumi kɛ jɛ mɛ ca lar ɔ. Mi cɛ käp kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ ci jɛ käp ɔ. Kɛ ɣöö ɛn pa̱a̱t puɔ̱ny ran bɛ yik te mi kääp jɛ. I̱ ben dho̱o̱k tekɛ piny tekɛ raar. Biɛ wä la̱t ram mi da̱a̱n a loc thok a gɔaa. Biɛ wä jiök i̱ cɛ ŋä käp inɛnɛ, cɛ ŋä käp inɛnɛ. Cu po̱c kɛ ɣöö bi juey mi näk ji̱ bɛ pa̱k ci jɛ bi la̱t kɛ gua̱a̱thdɛ. La̱tdɛ kɛ gua̱a̱thdɛ. Ci gua̱n di̱t gat nyiman kɔn pat aŋu lar yɛ jiɛk inɔnɔ mɔ cɛ ŋä käp kɛ kuliɛl ɣöp dhol mi puɔ̱ny cɛn mi wa kä gua̱n dɔ̱ŋ därɛ kulɛ pa̱k in ti cɛ la̱t kä jɛ no̱o̱ŋ ji̱ duel walɔ. Mɛ no̱o̱ŋ ji̱ duel walɛ wä cɛ jɛ käp kɛ kuliɛl ba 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 a guic ɔ kuliɛl wä raar yak. Okay. Bi yɛ kulɛ lɔ lat di yɔ yɛn a doctor. Kä ji̱n a gɔn gat nyi muɔɔr mandan gat nyaadu a ji̱n a gɔn tetdɛ ma ba naŋ a gat nyaadä ti mi a cia käpni. Cuɛ kulɛ wä tuɔl mɛn kualɛ wä lar ɛ ɣöö nɛ gua̱n di̱t cia käp kɛ kuliɛl. Cuɛ dho̱l kulɛ pat ni a rɛy duel wal kä Gambɛlɛ kua kɛ lɛ guic bɛ. I̱ kɛ ɣöö ŋu lar jɛ i̱ ca käp kɛ kuliɛl. Okay, ɛŋu ci ji̱ käp ɔ? Ɛ deri ɛ lar i̱ ca ŋä käp kɛ Buathir. No, Buathir ciɛ Thudan. Buathir ciɛ Thudan. Umar ɔ ciɛ Thudan. So bi gat nyaadu bɛ yi̱k lat ni kɛ wee yɛn ciɛ lar kɛ jɛ. Ma gat kuɔ ma naŋ yɛ wee ŋääth yɛ. Kuɔ ta̱a̱ pa̱ny cä nyaadu mi ɛ luc thɔk. La ja lo̱k bi wee duel walɛ mɔ. Cä nyaadu mi ɛ luc thɔk kä dɔ̱ŋ cɛ yi̱k käp kɛ sensitive part ɛmɔ dɔ̱ŋ ca käp ɛ juey ɛmɔ. Okay. Biɛ lo̱k mi ɛ cä nyaadu. Mäthdu biɛ lo̱k. Ram mi nyiir yɛ rɔ yɛn jɛ kä luc thɔk lo̱k yɛ biɛ wä la̱t juey ɛmɔ. Nɔmɔ jɛ no̱o̱ŋ riɛk ɣɔn te a pa̱ny. Kɛ juath diaal te nakä naati. Li̱w raan kɛ juey kɛ kui̱c kä ɣöö lo̱k ɣöö laarɛ jɛ. I̱ cɛ ŋä käp wanɛ mɛ nɛnɛ. Kä sensitive part ɛnan lo̱k ɣöö laarɛ jɛ. So dee yɛ lim, dee yɛ lim yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔ diaal. Wuni lat thuɔ̱k. Lɛn ni doctor thuɔ̱k. Lat däk kɛ thuɔ̱k nath cu dual. Kɛ ɣöö dualdu ɛ jɛn ɣöö ciɛ ji̱ raan rɛɛk. Biɛ kulɛ wä ka̱n kɛ juath kɔ̱kiɛn gölä. Biɛ kulɛ wä ka̱n kɛ thuk kɔ̱kiɛn gölä. Wi̱i̱ juey ɛ bumbum ɛ ci ji̱ käp ɛn dee lat kɛ thuɔ̱k nath. Biɛ wä lat kɛ thuk nɛn ti kɔ̱kiɛn gölä. Therefore ɛ ɣän ni cuarɛ juey mi ci sensitive part kä your part cɛ jɛ käp. Cu dual kɛ ɣöö biɛ wä lat doctor. Cu dual my sister, cu dual my brother. Ŋa̱c jɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ cikɛ kɔn ji̱ rɛ̈ɛ̈k kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn mi kulɛ ben jiääk kɛ nyin kɔn kä civilization world ɛn dɔ̱diɛn. Ɛn ci kɔn ŋuak diaal ci kɔn kɛ guur kɛ jɛ. Ala raan a duth muun a puc a bi raan li̱w a bɛ li̱w. Kɛ ɣöö lo̱k ɛ ɣöö bɛ juey ɛn daan bɛ lat kɛ thok kɛ bumbum ɔ dee laar jɛ. I̱ cɛ liɛl a käp kɛ, i̱ cɛ liɛl a käp kɛ kuliɛl, i̱ cɛ ŋä moc kɛ yi̱th i̱, i̱ cɛ ŋä moc kɛ ŋu ɛn a nɔ dhöl ɛn ɛmɛ tuuc ni yɛn te ni yɛn a dɛk dɛk ɛn a dɔ̱ŋ cɛ dhöl te moc kɛ ŋuɛ̈t, right? Kuɔn dhöt te jɛn a te kam lial kɛnɛ nhian. Ɛn yɛn ɔ. So mi cɛ moc kɛ ŋuäät, cɛ moc kɛ ŋuäät. La te ni yɛn a dɛk, dɛk, a dɛk, dɛk, a dɛk, dɛk. Ka ji̱ cam, ka ji̱ cuëëc inɔnɔ. Bi cu jiɛn i̱ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋä käp an thaar ɛn ɛmɛ. A gua̱a̱th ɛn diɛn kam tharu laarɛ. Kuɔth thar there is a lot of part in it. A gua̱a̱n diɛn ɔ. Biɛ lo̱k cɛ dhöt ɛ moc kɛ ŋuɛ̈t lo̱k jɛ a duɔ̱ɔ̱r. Ja̱a̱ŋ gua̱a̱ jɛ jɛ ŋa̱t inɛ anɛ. Ɛ ɣän kɛ ɣän ɛ ji̱ naŋ a wi̱i̱ ma täpɛ kɛn ɛmɔ. Ba thar ɛ wä guic. Cu gat kɛl ɛ wä lo̱k ɛ bɛ doctor pat kɛ jɛ yio̱ŋ wä guic jɛ liɛl ɛmɔ. Kä juey tɛɛ liɛlɛ. A yio̱ tɔ̱ɔ̱cni wanɛ mɔ. Ma wa kam guic tikɛ raar cɔ wä ŋun ɛlɛ mɛ doctor. Ca yio̱ juey ɛnan a ca lar a wa ja thaar wun gua̱a̱ mɔ. Go̱o̱r wä bä kulɛ diɛl guic ɛ gua̱a̱ a wɛl ɛn diɛn dee tuɔm ni ji̱ kiɛ dee muɔ̱ny ni ji̱ kɛ wä buukni. Cuɛ lo̱k ɛ jɛn i̱ ka̱n liɛl ɛmɛ guic ɛ raan kä raan liɛl ɛmɛ nɛn ɛ wal. Dee liɛl ɛmɛ nɛn ɛ rɛɛk ɛ gar ɛmɛ diɛm cuɛ raan pat cuɛ doctor pat. Cu duŋ la lo̱c rɛy cieŋ a wa cɛ wä li̱w. Kä duŋ ca diɛl guic ɛ gua̱a̱ rɛy liɛlɛ. Okay. Duŋ ca diɛl guic ɛ gɔaa, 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 gɔaa nɛnɛ tëëdi. Kɛn dee ci ri kɛ diet puɔ̱c inan, ɛ? Ɛ rɛy liɛlɛ tɛ ŋuɛn, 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 tɛ ŋuɛn, ŋuɛn, ŋuɛn. Something like that. So my message dan walɛ, ɛ ɣän pa̱a̱t diaal puɔ̱ny human na kɛ useful. Thilɛ pa̱a̱t dee cia useful ɔ. Liɛmɛ ni yɛ yɛn ciɛ maari puc cikɛ kɔn, I mean, cikɛ kɔn, ci kɔn pieth kä, I mean, kä civilized world. But pieth kɔn rɛy cieŋ kɛ kɔn ji̱ rɛy cieŋ. I̱ ben dho̱o̱ majority of us canɛ ben a röl ɛ ti kä civilized world ŋot ɛ tëëk ɛ te tekɛ diw ti nak kɛ kɔn. Ɛ ɣän my message dan walɛ pa̱a̱t diaal puɔ̱ny ran kɛ very useful. Thilɛ pa̱a̱t mi dee raan a lar ɛ wun ɛnɛ i̱ pa̱a̱t ɛmɛ jiääk ɛ puɔ̱nydɛ. Therefore mi cɛ pa̱a̱t kɛl kä ji̱ cɛ jɛ käp kä yɛ sensitive. Latdä ni kɛ gua̱a̱dɛ. Ba ji̱ kulɛ ka̱m wɛlɛ ɛ doctor. Cu bi wä li̱w. Ciɛ jɛn ɛmɔ kɛ cä liŋ ɛ wa tëëkɛ doctor mia̱a̱ kɛ jɛn ɛ Addis Ababa ɛmɔ. Ɛn jɛn ɔ. Doctor mɔ puɔ̱nydɛ a wa mi cɛ ji̱ moc kɛ kuɛliɛl. A wa tëë wäl mi la ka̱m kɛ ji̱. Puɔ̱ny walɛ mɔ a wa bɛ ji̱ kɔn ɣɔr ɔ tet bɛ ji̱ jiök i̱ ti kɛ nyiŋ ti tiɛɛni cäŋ. Ba wee ɣä. Okay, kä ti kɛ ja̱a̱l ti te cäŋ. Dɔ̱ŋ bi wee ɣä. Bɛ ji̱ jiök okay, ɣän mi wa ji̱ wä tuɔm mi yɔ̱ɔ̱ŋ ja̱a̱l diaal a tɔ̱ kä wä jiɛɛn. Jaŋni kɛ kɛ ja̱a̱l jiɛɛn kɛ a duɔth ji̱n cäŋ yɛn a ciek. Ɛ ŋäc juey ɛ tɛth liɛɛl mɔ. Kɛ ɣöö jɛn i̱ yɔɔk kɛ thaap bä däk kɛ wäär. Bi wäl bɛ kulɛ wä kick in. Kä wäl mi wëë wä kick in ma a wä a yɛn a nyɛl pua̱t ma kuëë kɛn duee mi gɛn kä tɔ̱ŋ yɛ liɛm. Ci my family cikɛ jur ala kɛ neighbor kä gar mi ca naŋ kä jɛn Bol Mekeen mɔ. Ku Chinese mɔ tëë kä Bol Mekeen kä Addis Ababa. Gar mɔ jiɛ randa. Cɛ moc kɛ kuɛliɛl jiɛn ɛ jɛn ɛ dee jɛ cuɛ jiɛn ɛ kɛ Pagak. Ca jiök tëëkɛ wut miakä Addis Ababa cɛ ɣɔɔk kɛ da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ kɔak. Kɛ ɣöö ba ben tui̱t. Ji̱n mëë wa wä jiök ɛ wun ɛnɛ i̱ wäl ɛmɛ ɛ powerful bɛ kick in i̱ yɔk kɛ thaap bä däk cak. Miss ni kɛ jɛn gua̱a̱th caŋ da̱a̱r ɛmɛ. Kɛ ɣöö mi wëë wä kick in i̱ yɔk kɛ thaap bä däk kɛ. Cɛ yio̱o̱ mi ken mi wiee ce̱tkɛ lony, mi ken mi wiee ce̱tkɛ yak, mi ken mi wiee kɛ duɔ̱ɔ̱r rɛy tëëkädu. You will. Bä ɛn ka̱n mi wiee. Ɛŋu dee röl ɔ ɛn mi kua tui̱n ɛ puɔ̱nydɛ derɛ ɛn dee baŋ wä röl a jiök wut ɛ mɛ ca la̱r ji̱ mɛ. A i̱ ɣɔr ɛn tëët yio̱o̱k ɣöö mi tëëkɛ nɛy dee cäŋ ɛ jaŋdɛ kɛ ya wä kɛ tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱thdädiɛn. A thon ɛ yɛn cäŋ yɛn ɛ ciek ɛn ŋäc yɛ ti̱i̱ kɛ kuɔliɛl. Ku bɛ jɛ tom an tämɛ pa̱ny. Wërɛ wä yio̱ŋni kɛ wä yɛn jian ɛ cäŋ. Cua luɔc jɔk cuɛ ben yue ji̱ cuɛ ja̱l ben jiök ja̱l ɛ. Ɛn a duɔ̱ɔ̱r ca ŋä wä rɔn tëë dɔ doctor. Doctor cɛ lar ɛ wen ɛnɛ ɛn juec ɛ te puɔ̱nydɛ mɛ. Bɛ ŋä tuɔm kɛ wäl. Kä wäl ɛmɔ wa bɛ kulɛ ben kick in i̱ yɔk kɛ thaap bä däk kɛ wäl. Wuni yɛn ɛ go̱r rɔ wä wiaa tɔ̱ɔ̱c thi̱n kɛ wäl kuac ɛ ta̱a̱dɛ tämɛ. Kɛ lat ɛn ca lat yɛ doctor ɛ serious. Ɛn jiɛɛr wä ti na kiɛn kɛ ŋu kä cɛ wee wuni ciɛ jɛn jiɛyɛ. A wa a dɔn ɛn cäŋ kɔn ɛ ciek. Cu gat ti tin ŋa̱c kɛ nɔmɔ cu kɛn a lar yɛ thuɔ̱k nɛmɛ wuni mɛ ca lat dɛ turu. Pua̱ny kɔn ɛ canɛ jiɛɛn. Ɛn cä raan kɔn nɛn mi ca tuɔm kɛn wɛl ɛmɔ. Cuɛ cieŋ dee däk a bi cieŋ bi nɛy diaal puɔ̱t cäŋ nɛy tëë kuec kɛ min cä tuɔɔk. Mi luni wee yɛn ɛ wuni canɛ jiɛɛn. Ŋa̱c ɛ luɔt ɛn wɛl ɛmɔ. Ɔ ŋäc ji̱ luɔt ɛ kä ca jɛn. Cu gat ti jiɛɛn cu duɔth jɛn cäŋ kɛn ciek. Cua nyiëëŋ wä go̱o̱r gua̱a̱k wä kɛ tɔɔc thi̱n. Cu ri̱wdiɛn ben dhɔɔrä. Cu man nyiëëni kɛ ben tuac cäŋ ɛ yɛ. Ɛn mal cu gua̱n di̱t loc kä ŋɔt, cu gua̱n di̱t loc kä Bol Mekeen. Ɛ lac kä yan dee nyin yäär nyi wuɔ̱r. Cua liɛl nyi man wä yiɛth kɛ wäl Chinese ɛmɛ wi̱cdɛ mɛ walɛ gɛɛ wi̱cdɛ. Ɛ yɛ. Cuɛ ben cieŋ rɛy yɛn a kuany kuany ala wä jäl yɛn a gɔaa. Kan ba liɛp kɛ thaap bä däk. Pɛndɛ kɛ ɣet pi̱i̱ yɛn. Cu wäl kick in. Ɛn diet ɛ jɛ lar mɛ daan i̱ liɛl nyal bɛ yɔn kɛ bel ɛ dhoc. I̱ liɛl gat kɛ bɛ yɔn kɛ bel ɛ dhoc. A wa nɛmɛ dhoc ɛ jɛ kä luuc ɛ jɛ kä a wa pɛt ala mac. Kumɛ ca thiec ɛ ciek bä wä. Ɛŋu, ai. A duɔ̱ɔ̱r pɛt ɛn ɛ mac. Ciek ɛmɛ wi̱i̱ rɔɔdɛ. Ɣän ma wa cu wäl kick in. Ci wi̱cdɛ kui̱c cɛ wak. Ayo, wä wä di̱t ɔ, wä. Garɛ tëëkɛ mi tɛc liɛlä, garɛ tëëkɛ mi waŋ liɛlä, garɛ tëëkɛ mi waŋ dhodä, garɛ juɔ̱kdɛ nɛmɛ cɛ ku jiäk ɔ. Ayo, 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 ayo. Cukɛ wä puɔt mɛ neighbor. Amäni ɛ ɣän bä, cua del guäc ɛ wä cɛ riɛk tuɔɔk. Ku man nyiin ɛ ɣän la deny piny. Ɣän ram ma da̱a̱n ɛ ka̱n ku la tuɔm la diaal, la ɣän rɔ diaal wi̱i̱ a bar. Okay. La ɣän rɔ diaal wi̱i̱ a bar ni dhɔrä ni mi ko̱l liɛŋä jɔw wutdä. Lɛ man nyin wä la jɛ i̱ ben ni ɛn, ɛ jɛn ku gaal ɛ ben ta̱wän, dee gaal dee lɔcdiɛn jiath gaat kɛ, dee lɔcdiɛn jiath, dee kɛn wä tɛmɛ na gua̱n yɛn la thɔk. Wäl ɛmɔ wäl mi jiaak. A kut ɛ thi̱n. Ayo, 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 ayo. Derɛ ku la mi tëëdɛ nɛmɛ ɣa̱a̱. Wa cä raan liɛl nyi man bi nyɔk ɛ jiök ɛ ji̱ wa tuɔm kä Chinese o. Ayo. Gar cul yɛ cul ni mocä kɛ pi̱w wayɛ. Ni mocä kɛ pi̱w kɔc kɔcä. Ɛ kɛ ba bi yuɔth thaarä. Ayo. Yiec, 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 yiec. Bä lo̱cni kä yɔma. Bä lo̱cni kä thɔɔcä. Bä lo̱cni kä thɔrɔwä. Bä lo̱cni kä ga̱a̱ny liɛl ayo. Bä lo̱cni kä wä riɛŋ o. Hey, ayo, ayo, ahi, ahi. A wa bɛ lɛ wiee kɛ, bɛ lɛ wiee kɛ wiee jak kɔak. Kɔk, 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 kak, kak. Bɛ lɛ wiee la nyaw. Wɛɛ, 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 wɛɛ. Ɛyɛn, bɛ lɛ wak ala jiök. Oho, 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 oho. Okay. Nɔmɔ dee gaat ti tiɛt dee kɛn a luɔ̱ŋ dee. Gaat ti tiɛt dee kɛ baath, dee kɛ baath, a bikɛ riŋ dɔɔr. Ɛ jɛn kuan a la jiök kɛ mi wa ci tuɔm kɛ wäl ɛ wut Chinese tekɛ buɔl ɛmɛ ken ɔ. A duɔth ni ciök cäŋ kɛ ruaadɛ gaat diaal mɛ ja̱l a liɛl yɛn wuɔc kɛ cäŋ. Kɛ ɣöö wi̱i̱ ɛmɛ wi̱i̱ ɛ yɛ cɔw ru yop ɛ wi̱i̱. Gaat cu duɔ̱ɔ̱r te thi̱n. Cu duɔ̱ɔ̱r te thi̱n. O ɣän jalä kɛ pain medicine ti ca prescribe kä ɛ doctor. Ɛ yɛn ɛ gua̱a̱th mɛ cä wee gar ɛ wut ɛmɛ a wa luäk gar a wa moc kɛ wäŋ gar ɛ. Ay ay ay. Alo mɛ mi lɛpɛ lɛpɛ kal kuɛl a wa kɛ jɛn kɛ ruaadɛ ɛmɛ tëëdi la tëë go̱o̱k go̱o̱k ɔ. Liŋ lep kal bä rɛy kä mɛ ci tiɛth ɛ cuɔt liŋ lep kal. Ca kulɛ wee ciɛ ɣöö liŋ lep kal. Moc ɛnɔ kɛ wɛy mi kuɛ wee lɛ ja̱a̱ bä kulɛ a fɛn kɛ yɛ ciɛ ɣöö liŋ ɛ. Ɛ ya. Ɛmɛ tëëdi ji̱ kal lɛ bä garɛ kuay. Ay wuɔcɛ jɛ ram ɔ aŋa lɛp kal ɔ moc na wi̱c na kɛ headache. A wee jɛn moc na kɛ headache ɔ bä kɛn a wä lɔcdɛ ɛ jɛn ram a lɛp kal. Cä jiök ber bɛ wäŋ garɛ cä jiök cä man nyin nɔmɔ cä jiök bɛ ja̱ŋ no̱ŋ ŋun pi̱w. Ɛ ya. Ɛn nɔmɔ cɛ cop kä 9:45 PM. Ha wun kɛn yɛn bä tëth ɛ cät ɣöö mɛ rɔɔc lat kɛ mɛ. Tëë ci tha̱a̱ŋ nath guäl dual baŋ ɣöö ba lar ta̱a̱ kɛ ɣöö mɛ rɔɔc kɛ ɣöö dee liɛl yɛ mɔ tɔm ɛ doctor tɛ kä buɔl mɛ ken ɛ ya. Cua jiök wäŋ da̱rɛ wä te ŋop kɛ kɛn diaal. Ɛ yan. But dɔ̱ŋ bɛ te gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t yɔ. A yɔ cieŋ la luaŋ kɛ wäl. Ca la rɛ wa ca wäl a luaŋ ɛ mi bum bum. Dho̱l ɛmɛ moc kɛ riɛk. Ɛŋu la riɛk di mɔ ca yɔ mathkɛ, mathkɛ, mathkɛ. Ji̱n cuɔk ɛ ŋop. A tuc, a tuc, a tuc. Kä ai, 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 ai. Ni ɔ ko̱rɛ dan ɛlɛ nɛ ya tɛr mɛ dan. Ci nɛ kɔn yieth kɛ jɛ bɛ ni gar duɔr kɛn ɛmɛ bɛc kɛn bɛc ɛmɛ. Ɛn nɛmɛ kä mɛ cɛl wä go̱l ɛmɛ. Ca rɔ maar kɛ ɣä lo̱o̱. Ca dee mɛ nyɔk ɛ tuɔm. Ɛmɛ cɛ moc kɛ kuɛ liɛlɛ. Dee wä la̱t ni jɛ ni rɛ cieŋ. Ayuu. Yiec, yiec, yiec. Gar cul yiec. Gar nyɛ luaak yiec. Cɔl ɛ nɛy ti kuec kɛ luɔ̱n kɛn. Ɣän ma kɛ gua̱a̱th duŋ tiɛt cu wal ci bɛ rɔɔn tin kɔn ti tin cɛ ka̱m garam cukɛ kek yɛn. Ɛ jɛn ni tharɛ teni yɛn a lo̱k lo̱k, ɛ jɛn teni yɛn a lo̱k lo̱k. I̱ tharɛ la diaal pa̱tɛ cu liɛ. Ɛ tämɛ dhol ɛn ɛmɛ la diaal pa̱tɛ ka jɛ jɔk kä lunyɛ rɛc wëë rɛc kä bëë raar ciɛt ɛŋu teni ɛmɛ. Mɛn mɛn ci wal kä cikɛ kek yɛn. Ɛ yɛn. O, tëë wal ti pay ŋun ɛ dho̱l mi jal mi a pay dheni. Ɛ yɛn. Cɛ dho̱o̱cdä kɛ nɛ luuthdɛ. Cɛ ku kap cuɔ̱ŋ a ciɛt. Ɛ wi̱i̱ go̱o̱k. A gua̱n di̱t kulɛ niɛn. Min ci wal tin cä ka̱m jɛ. Wal da̱ŋ rɛw gärɔɔdiɛn. Mëë wäkɛ wäk kek yɛn. Wal United States of America. Wal tin federal ti. It doesn't matter. Ti la diaal tiath kɛ ni cua. Mëë wakɛ wä ka̱m, mëë wakɛ wä ka̱m gua̱n di̱t. Ŋuɔ̱p bee wëë kä wä ŋuɔ̱p nɛnɛ ɛ bikɛ kuɔk kek yɛn. Cuɛ lɛr rɔ wi̱i̱ thiriɛ. Cuɛ tɔɔc ni buup bɛ yäŋ ɛ thurwal kɛn ɛ ka̱m raar. Cuɛ te thi̱n. Cuɛ te thi̱n. Niɛn nɛn ciɛ liɛl pɛny. A ɣöö i̱ ci ɣɔw baak cuɛ kui̱c. Cuɛ wä kër ɣä thaap bä dɛk ɛn dɔ̱diɛn. Kɛ thiaŋ la wi̱i̱ a thiap kɛ ni yiey kɛ a yio̱w ɛ kɛn gua̱n dhɔaar a dho̱l ɛmɛ. Ɛ kɛ wal ɛ te ni yɛ ka̱m gua̱n ɛ ɣɔw. Ɛ wi̱i̱ a lual ciɛ liɛl pɛny guic yiëë mi ka̱n a moc kɛ kɛn wal tɔ̱. Dee. Mɛn i̱ buc la buɔ̱ny la liɛŋ ni ɣöö a bet, a bet, a bet. Dhɛ Gambɛl nyɔc cikir a lɛ bɛ tham. Min ti nɔw cikir ɣöö bɛ wunɛ thok. Yɛ thaap baat wu ca ca. Buny tin la neighbor kɛ ɣöö cɛ wut yɛ lɛŋ thi̱n. They never seen a such thing like this in their life. What wrong with these people? Ti ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bä la jɛ kɛ thoŋ na, kɛ thoŋ nɛ na. My message dämɛ nhiam ɛ ɣöö pa̱a̱t diaal kä human kɛ useful.